Ako tigilan, maano yan. Meron. Umangat. Yun, hindi binigo. Tuna yan, tuna. Ay, nawala. Sige lang, umangat yan lang. Ayun o. Dire-diretso mo na lang, diretso mo lang pag-asa. Meron? Ah, meron. Ayun o. Bangat yan yan, bonito yan. Ayun o. Ayun o. Bonito yan eh. Tuna yan, tuna. Yo, champion pa. Oh. Umangat yan eh. Sumirot eh. Ayun na. Tama. Ah, GT. Tuna. Ah, tuna nga. Tuna talaga. Tuna. Hindi na may tuna. Malaki. Ganda. Champion pa nga. Minute. Malaki oh. Yun na. Kaya ba lang yan? Yan o. Kaya ba lang? Woohoo! Nakaupo. Woohoo! Wala. Pagalo dyan. Last minute. Grabe naman yan. Tayo na, sabay kaya tayo na. Eh, di ba yung zero na wala? Wala na, pre.